Kombas, dju txiga kel lama la mo. Kel la nu ta lunka urbati gosi, nu poi na mei pista. Que isso, cachaça? Tu tá doido, hein? Mos txiga pa la mo. Bo kre da-m kurubati o ke? Dja-m fla-u ma mi bu ka ta ngana. Que isso, menino? Acho que podem brinca. Ô mangosa, esse mundo tá perdido, né? Ele bota na discoteca, seus cabelo bem arranjado, saia com cano, tá dança curu, bate. No pega no põe nem meio pista, no tá dança curu, bate. Socorro, bate. Tira dele, tira pé dele, Mamelhoca dele, Tonifica dele, Lucuta dele, Zigonara dele, Revista dele, Retuta dele, Mimita dele, Filista dele, Abonoga dele, Estopa dele. Ô moço, destranca de pé. Calma aí, moça. Também não precisa exagerar, né? Xambás, anti kuza fika ku salamas. Já vai tarde. Estopa dele, estopa dele, estopa dele, estopa dele. Ô Manguaça, a moça ficou chateada, hein? Eu falei pra você. Você não ouviu? Você sabe que eu não me convenço fácil. Eu avisei. Já vai tarde.